Wel, croeso I bawb i'r Tabernacl, pedwerydd Sul yr Advent. I ni falch o weld troi aelodau wedi gallu dod gyda ni heddiw, wedi cael dipyn o weiler, a hefyd I ni'n cofio am y rhai sydd ddim mor hwylus. I ni'n gwahodd y rhai sydd ar Zoom I ymuno â ni, ac ni'n dymuno dda iddyn nhw. I ni ddiolchgar iawn i'r Gweinidog am ei arweiniad, yn enwedig dros yr wythnos bythefnos diwetha, wedi gwneud gymaint o waith gyda Dyma'r Nadolig a hefyd cyfarfod neu ddau ym Porthcawl. Mae yna amseroedd at y Nadolig, noswyl y Nadolig, Rhagfyr 4 yma Pen-y-bont, hanner awr wedi 11 o'r hwyr, gyda cymundeb. Mae hwnna noswyl y Nadolig. Bore Nadolig, ym Porthcawl am 9 o'r gloch, a Pen-y-bont am 9:45, gyda cymundeb yn y ddau wasanaeth. A hefyd Sul olaf y mis, sef yr 8 o Rhagfyr, fydd gwasanaeth yn arweiniad parchedig Richard Cleves. Cofiwch am y te a choffi yn y neuadd wedi'r Oedfa. Pan amresir plant diniwed, pan wrthodir gweinio'r cledd, canoniwch bob maes anghydfod, mae trwy garu dyn daw hedd. Ac ar ran yr eglwys, I ni dymuno Nadolig llawen I pawb pan y ddaw, fe wneir y casgliad yn awr. Diolch yn fawr.
Dwi'n siŵr oeddech chi'n mynd disgwyl hynny bore yma, ond diolch o galon i Mali Jane, sef Hwires, Berwyn a Grig am ganu hwn i fy mhlentyn i. Diolch o galon Mali Jane am hynny. Athrawes canu Mali Jane wrth gwrs ydi Angela Ogwen Parry. Yn gyfle i ymarfer o flaen cynulleidfa fel hyn, ac mae yna wastad groeso i ti yma yn y Tabernacl. Diolch o galon, a falle gan i glwad mwy o Mali Jane yn nes ymlaen. Wbeth dwi wedi cael lot yn ddiweddar dros yr wythnos diwethaf ydi, ydych chi'n barod at y Nadolig? Ydych chi'n barod? Dwi'n gwybod be mae hwnna fod i olygu, ynddo? Dwi'n meddwl be mae hwnna'n olygu, wyt ti wedi gorffan wneud y siopa Dolig, ie? Wyt ti wedi lapio'r debrysanta, wyt ti wedi gwneud bod dim wyt ti isio cyn i ti gael roed y draed i fyny, o bosib. Ac yn aml iawn, ar ôl y ddrama Nadolig, a dwi'n ddiolchgar iawn i bawb nath gymryd rhan yn y ddrama Nadolig. Yr atab bu wastad yn ei roi bobl nad dwi ddim yn barod, ac o bosib dwi wedi byth yn barod tan i fora Dolig fod. Ond dwi'n gwybod sut ydych chi'n hoffi cael eich anrhegion, bod nhw wedi lapio neis, bod gen nhw rhyw rhiban arnyn nhw. I ti yma hwn, Mali. Ti di'n olog? Gen i fi anreg i ti. Reit. Sut fysa rhywun yn teimlo cael anreg fel hyn? Llaw i fyny os ydych chi'n licio cael anreg fel hyn. So ti'n licio cael anreg fel hyn? Ie? Swn i ddim, swn i'n deud, wel, sam lot o ymdrech di mynd i fewn iddo fo, sam selotep i droed yna fo. Y cwbl ydi o, mae yna rhywbeth tu fewn, ond mae yna bapur jyst i gael ei sgrwtsio. O'i amgylch o. Ond, mae dal yn anreg, dydi? Mae dal yn anreg, diolch yn edrych yn hardd iawn, mae dal yn anreg. Si, gyd i agor o. A gyd i ddangos i bawb beth i. Diolch byd, diolch rhaid ymlaen. Ni? Canwyll bach. Reit? Mae ddigon del, ond ydy, ar ôl ti agor yr anreg. Mae hwnna'n mynd i atgoffa ni o wir ystyr y Nadolig. Hynny ydy, fe ddoth Iesu Grist un byd ni i ganol rhywbeth oedd yn debyg i hwn. I ganol y llanast. Reit? Gath am i eni mewn palas, neu mewn rhyw dŷ hardd, nac mewn rhyw glinig. Ond i fewn i letu'r anifel ynddo, i fewn yng nghanol y baw, i fewn yng nghanol y gwellt. Ac doedd o ddim yn edrych yn berffaith, tu fewn, wrth gwrs, o gynnon ni oleini'r byd. A hynny sydd yn bwysig i ni dros gyfnod y Nadolig, ydy bod y cariad da ni'n ei weld yng Nghrist Iesu wedi dod i ganol y llanast ynddo, wedi dod i ganol yr amhyffeithrwydd, i ddod â goleini yng nghanol y trwchiwch. So, gyd i fynd ar papur yna hefyd os eisiau. Ond gyd i gadw hwnna. Reit? I atgoffa ti o leini y byd adag Nadolig. Wel ia, da ni wedi goleuo y bedweredd ganwyll, ac felly da ni wedi mynd trwy'r themau y Nadolig i gyd. Mae yna un ganwyll ar ôl, sef canwyll Iesu Grist ei hun, ond gobaith heddwch, llawenydd a heddiw wrth gwrs canwyll cariad. Ac fydden ni'n myfyrio ar gariad yr advent, ar gariad tymor y Nadolig gyda'n gilydd nes ymlaen. Ond gadwch i ni weddio. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, da ni yn diolch i ti unwaith eto bod ni'n gallu troi ata ti mewn gweddi. Ac wrth i ni oleio y bedwaredd ganwyll yn hymor yr advent, mi gofion ni am dy gariad di.
am y cariad sydd yn dod i'n byd ni mhlentyn bychan yn Iesu Grist. Ac da ni'n cael yn atgoffa o'r adnod honno, do carodd Duw y byd gymaint nes iddo anfon i unig anedig fab. Ac i gofio am y cariad hynny, ydyn ni wedi dod at ein gilydd y bore yma. Yn gofyn i ti fendithio'n gwasanaeth ni a danfonod ysbryd glân i'n cynorthwyo ni, gan bod ni'n gofyn hyn o llenenw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch i ni ganu ein carol nesaf, sef 457. Draw yn Unas Dafydd Frenin yn y beidi isel gwael, dodau mam yn bach mewn preseb, nid oedd llety gwell i'w gael. Mae'r fendigaid oedd y fam, Iesu'r plentyn bach dyn am, ac yn y blaen 457. Dwi am fyfyrio y bore yma ar gariad, a'r ffaith da ni'n rhoi lle i gariad yr advent a chariad y Nadolig eleni. Ac sôn am ddim lle, mynd draw at hanes gynnes i hun ydw i fan hyn, ac i fyfyrio ar yr adnod olaf lle mae'n dweud nad oedd lle i'r teulu yn Methlem.
Ti ar un adag, dyma Cesar Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth Rhufeinig i gyd. Hwn oedd y cyfrifiad cyntaf gafodd ei gynnal cyn bod Quirinius yn llywodraethwr Syria. Roedd pawb yn mynd adra i'r trefi lle cawson nhw ei geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly gan fod Joseph yn perthyn i deulu'r brenin Dafydd, gadawodd Nasreth yn Galilea a mynd i gofrestru yn Judea, yn Bethlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aeth yno gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac oedd erbyn hyn yn disgwyl babi. Tra roedden nhw yno, daeth yn amser i babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf i eni, bachgen bach. A dyma hi'n lapio cadachau geni yn ofalus amdano, a'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim lle iddyn nhw yn yr ystafell westai. Darlleniad cyfarwydd iawn i ni gyd. A rwan, da ni'n mynd i edrych ar fideo can sydd newydd gael ei recordio. Felly mae'n newydd bont, eich bod rhaid i chi wedi weld o ar Facebook a'r cyfryngau cymdeithasol yn barod. Ond gan Cor Caerdydd, mae'r undeb wedi comisiynu bod Cor Caerdydd yn recordio caneuon. Sawl can felly, ond mae'r un yma sef yn dawel olau a wrth gwrs Euros Rhys Evans sydd berchen y gerddoriaeth. Felly gadwch i ni wrando ar y gerddoriaeth yma.
gadwch chi ni ganu'n carol nesaf, sef 468. 468. Tua Bethlem dref, awn yn fintau gref ac addolw nef, gyda'r llwythau unw ninnau ar y llwybrau at y cryd. Tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlinio wnawn. Ac yn y blaen 468. Gawn ni gyfle i weddio gyda'n gilydd nawr. Gadwch ni weddio. Dduw cariad, wrth i ni gerdded drwy dymor yr advent, da ni'n diolch i ti, dy fod ti'n agor yn calonna ni, a'n llygad i fod yn effroeth bresenoldeb yn y byd heddiw. Wrth fyfyrio ar y 4edd ganwyll yn hymor yr advent, a myfyrio ar gariad. Gada ni gofio mai cariad sydd wrth y raidd y Nadolig, bod cariad wedi dod i'n byd ni yn dy blentyn Iesu. Do fe garest i'r byd gymaint nes i ti anfon dy unig anedig fab. Ac felly gada ni gofio hyd yn oed yng nghanol tywyllwch yn byd ni, yn wyneb rhyfeloedd, anghyfiawnder a rhaniadau, y dawd y gariad ato ni, nid mewn grym, ond mewn gobaith bregus a thyner. Da ni'n diolch i ati am y cariad a ddaeth i'r byd, nid mewn palas, ond mewn preseb. Nid gyda fanffer a sŵn, ond gyda distawrydd. Ac felly tywallt y gariad arno ni. Gada ni yn neu lle i ti yn calonna.
Tywell dy gariad i wella'r clwyfedig, i godi'r rhai sydd wedi blino, ac i'n galw ni i fod yn offer yna i heddwch. Lle mae'r byd sydd wir mewn angen am dy gariad. A boed i ni adlewyrchu cariad Crist. Yn yn geiriau, yn yn gweithredoedd, ac yn ymarferol yn yn dewisiadau beunyddiol. Wrth i ni baratoi lle iddo ddod i'n plith yn adolyg yma. Ymdawelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, gweddiau sydd ar yn calonau'n meddyliau, mi'n cyflwyno nhw i ti yn awr. O ddiwyn tad, rhyw yng gweddi ni felly. Tres i Grist ein harglwydd cariad a ddaeth yn gnawd. Yr hwnna'n dysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, nele'r dewellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel ein dyledwyr, ac yna carwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O gadwch i ni ganu yn carol nesaf, sef 463 463. O deiwch fyddloniaid oll dan orfoleddu, o deiwch i Fethlem dref. Wele fe anwyd brenin yr angylion, o deiwch ac addolwn Grist o'r nef. Ac yn y blaen 463. Today.
Faint o ddrama geni da chi di weld? Bod nhw yn yr ysgol neu yn y capel. A maen nhw'n amrywio o ysgol i ysgol, o ysgol sil i ysgol sil, o gapel i gapel. Ac, chi'n gwybod, dwi eisiau chi feddwl am eiliad un golygfa. Mai prin iawn ydyn ni'n gael mewn gwirionadd yn yr ysgrythura. Ond Joseph yn curo ar y drws yn chwilio am le. Reit. Mae hwnna wastad yn dramau nadolig ni nad yn feibladd o Joseph yn curo ar y drws. Yr unig beth mae'r Beibl ni'n dweud ydy nad doedd dim lle ynddo. Ond chos mae rhain dweud, wel, maen nhw'n gael braw pan dwi'n dweud, wel, dos a ddim gwr o llety yn y Beibl ni. Ac eto, y creu dychymig yna, da ni oherwydd ynddo, bod Bethlem yn orlawn oherwydd y cyfrifiad. Ond dwi eisiau chi ddychmygu. Mair a Joseph yn curo ar ddrws dychmygol o bosib ynddo, mewn rhyw ysgol neu mewn rhyw gapel, a y plant felly yn curo ar y drws. Mair yn flinedig fel arfer a gallu clustog o dan ei siwmper hi. Ac yna mae'r llytiwr yn gwybod ei lein yn dydy. Mae wedi practisio ei lein. Dim lle! Dos nam lle! Ynde? Dim lle. Yr un linell bob blwyddyn. Ond un flwyddyn, mae Joseph a Mair yn curo ar y drws a mae llytiwr yn dweud, dewch i fewn! A mae'r drws yn cael tu ôl iddyn nhw. So neb cweit yn siŵr iawn i lle mae'r stori yn mynd nesaf wedyn. Mae Mair a Joseph yn troi i un rhan. Ond, be tasa y llytiwraig, neu'r llytiwr wedi dweud, dewch i fewn. Beth ydy o i ofyn i rywun wneud lle i rhai sydd mewn angen? Ond y fwy na hynny, sydd ydy o i ni roi lle i gariad y Nadolig yma. Ch'bod, mae bywyd yn llawn, yn dydy'n llawn dop. Ac mae lyg yn deitha ni nad oedd yna le yn y llety, oherwydd bod Bethlehem yn orlawn, ynddo. Pobl ym mhob man, bob twll a chornol. A hynny oherwydd gorchymyn, ynddo, gan yr ymerodraeth y dydd i gyfri, i wneud cyfrifiad. Gorchymyn oedd o, ac oedd pob man yn packed out, ynddo, oherwydd gorchymyn ymerodraethol. Gwlau wedi llenwi, straen amlwg i weld hefyd. Ond y peth da ni'n ei weld ydy bod Dyw yn dod i ganol y prysurdeb yna, dydy. A mae hynny'n bwysig. Mae hynny'n bwysig, oherwydd dydy Dyw ddim yn aros nes bod yn bywyda ni yn dawel ac yn daclus. Mae Dyw yn dod pan fod popeth eisoes yn llawn. Dwi dyfynnu dipyn ar cael bat yn ystod yr advent. Ond mae'n deud bod gras Dyw yn dod ato ni'n nghanol ein dryswch a'n diffyg gallu. Nid ar ôl i bopeth fod dan reolaeth. Dydy cariad yr advent ddim yn gofyn, ydych chi'n barod? Ond yn hytrach yn gofyn, ydych chi'n fodlon? Ydych chi'n fodlon? I roi lle, ynddo. Ac ges i neges WhatsApp yn ystod yr wythnos gan Steffan Gili. Mae o wedi ysgrifennu geiriau newydd i o deuwch ffyddloniaid. Ac wrth sôn am llanast yn byd ni a prysurdeb yn byd ni, bod nhw wedi anelu at bobl i ni harddega. Ac yn sôn am, os gai gan Steffan, mae Steffan yn rhoi di ben lawr yma'n hyn, ond dwi'n meddwl mae mor berthnasol
I bobl yn ei harddegau sydd yn y byd. Mwyn gwybod faint o'na chi sydd ar TikTok? Na? Pwy sy'n gwybod beth i TikTok? Facebook, Twitter, X, Instagram. Ond i fyd yna, felly mae'n eich i gannu hwn yn eich pen rwan, dwi'n mynd i gannu fo. O deiwch ffyddloniad ar-lein gyda'n gilydd, o deiwch pawb ar y we. Rhannu'r newyddion am frenin yr angylion, o deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn am Grist o'r nef. Ar Snapchat a TikTok, o cenwch i'r bydysawd, o cenwch wy holl ddylanwadwyr y byd. Cenwch ar Facebook gogoniant i'r goruchaf, o deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn am Grist o'r nef. O henffych ein ffonau, henffych y dechnoleg, i rannu dy enw drwy'r ddeiar a'r nef. Snapchat yn intro a bodiau'n sgrolio TikTok. O deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn, o deiwch ac fe bostiwn am Grist o'r nef. Ac yn i'n meddwl bod hwnna hyd yn oed yng nghanol byd technoleg a nghanol byd cyfryngau cymdeithasol, bod na le, ynde. Bod na rhywun yn gwneud lle i Grist yn Nadolig yma, rhoi lle yng nghanol y prysurdeb mewn gwirionedd. A bod na, ydych chi'n gwybod, mi o'na curo ar y drws yn doedd. God, ydy Duw ddim yn curo yn frys fel ond, yn curo yn anwyl iawn, cwpl blinedig, merch beichiog, dim statws, dim sicrwydd, ond dyna sut mae cariad yn dod. Yn dawel, yn anghyfleus hefyd ynddo. Mae cariad yr advent yn dod at y rhai sydd wedi blino, sydd wedi llethu. Ac heb yr atebion i gyd, mae cariad yn curo ac yn aros. Dydy'r cariad ddim yn sentimental chwaith na di, ond yn ymarferol ynddo. Da ni'n hoffi'r delweddau glân yma o'r preseb. Dwi'n trio, o gynnu fi breseb blwyddyn diwetha. Ni chwilio am y preseb. Lle gan i y preseb allan ebyn dwi'n Nadolig. Ond yn aml iawn ar yn cardiau Nadolig, da ni'n gweld y preseb glân, perffaith, y gwellt glân, bod yna rhyw oliadau hyfryd tu ôl iddo fo hefyd, yr anifeiliad tawel. Ond dydy cariad go iawn ddim yn daclus. Dydy o ddim yn daclus. Nid teimlad yn unig ydy cariad, ond mae o'n benderfyniad ynddo. Rhywun yn symud pethau o'r neilltu, bod yna rhywun wedi lanhau rhyw gornel, rhywun yn dweud ddim yn berffaith ond yn ddigon da. I le fel yna mae cariad yn dod. Ac wastad pam oedd hynny blant, os o rhywun yn nocio ar y drws, oedd mam yn dweud, symudwch chi na, quick! A be oedd hynny'n ei olygu, oedd fi yn chwaer a, di gwneud llanas de, ynddo? Bo ni'n trio rhyw llnau yn sydyn cyn i'r person ddod i fewn, ac oedd y person yn drws am rhyw 5 munud fel arfer, mam yn siarad yn drws de. Siarad yn clywed bo math o bethau, o'r rhyw daflu pethau i'r neilltu. Ac eto, nath mam i sylweddoliad wedyn, dewch i fewn, jyst cymrwch ni fel ydyn ni. Ynddo? Mae yna le i chi ista. A chi jyst cybrynu fel ydyn ni. Chi'n gwybod, i le fel yma cariad Iesu'n dod ynddo. Cariad yn Nadolig. Mae o'n dod i'r ganol y llanas hynny. Diolch yn disgwyl i ni i lanhau. Diolch yn dweud, na ddod yn ôl pam da chi di llnau. Mae yn eistedd yn y ganol yn bywydau ni. Fel ydyn ni.
Chi'n gwybod, nid methiant y croeso ydy'r stabal. Ond y croeso sydd dan bwysa bywyd ynddo. Be di eich hoff ffilm Nadolig chi? Be di dy hoff ffilm Nadolig di, Mali? Gen ti'n? Y Grinch. Na ni. Pwy sydd wedi gweld y Grinch? O, yna sawl un yna chi. Gen rhywun arall, ffefryn arall? It's a Wonderful Life, ie. Be di hwnna? Harpoons. Oce. Dwi wedi clywed am hwnna. Harpoons Christmas Occasions. Oce. Lost in New York. Dwi wastad, beth nes i weld, dwi rhoi ffilmiau Nadolig ymlaen yn y cefndir bellach. Dwi'n gwneud rhywbeth, dwi'n rhoi ymlaen. Dwi'n colli hanner y ffilm, achos dwi'n gwneud rhywbeth arall. Ond mae'n gysur fod ymlaen, ynddo. O'n i'n disgwyl i rywun dweud Love Actually. Pwy sydd wedi gweld Love Actually? Lle bod o'n un o'r rhai mwyaf, ffilmiau Nadolig mwyaf sydd yn bod o bosib. Ond i rhain i chi sydd yn gwybod am Love Actually, dwi'n mynd i rei chdi bach o'r plot i chi. Mae'n ffilm ysgafn, mae'n ddoniol, mae'n chydig bach yn wirion hefyd, ond mae'n onast iawn am gariad. Ac mae'r prif gymeriad yn deud pan mae'n edrych ar y bobl yn cyrraedd y maes awyr, bod o'n gweld casineb, ond yr hyn mae'n ei weld ydy cariad ynddo. Hynny ydy bod cariad yn cyrraedd gyda'r baggage ynddo. Cariad ddim yn berffaith, mae cariad yn fler. Cariad yn dod hefyd i ganol y baggage. Y cariad yn y ffilm honno'n cyrraedd yn hwyr hefyd yn dydi, yn lletwyth, ac yn aml ar yr amser anghywir. Ond mae'n cyrraedd beth bynnag. Ac hynny ydy stori'r Advent. Dyw wedi caru'r byd gymaint nes mae'n anfon i unig genedig fab. Mae'r cariad yn cyrraedd. Mae'r cariad yna'n fregus yn dydi. Dydy Dyw ddim yn mynnu yr ystafell Welys Bar, yr ystafell ora. Dydy Dyw ddim yn dweud dwy'n ôl pan fydd pethau yn well. Mae Dyw yn cael ei eni ymhlith yr anifeiliad mewn lle benthyg, mewn rhyw gornol anghyfleus. Dwi wedi dyfynnu dipyn ar Teresa o Villa yn benodol yr adnod y dywediad yma. Nid oes gan gris corff yn awr ond i chi'n chi ynddo. Hynny ydy, ydyn ni roi lle i Iesu yn ein calonna ni dros gyfnod Nadolig. Mi o'na emyn David Adams o fama, Hawen ynddo. Dim lle yn y llety i geidwad y byd. Oer breseb anifal roed iddo yn gryd. Cai mawrion gwlad Canan ei dewis o le, ond llety'r anifal gadd brenin yn e. O orsedd y nefoedd y daeth atom ni, angylion y nefoedd a folant ei fri, a ddiw ynddo wena mewn serch ar ein byd, ond dynion yn rhoi iddo breseb yn gryd. O Iesu, ti gei ein calonau bach ni, am byth ar y ddeiar yn gartref i ti. Ti gei y man gorau, a feddwn i fyw, a ninnau athfolwn di, byth fel ein Dyw. Ia, i roi lle, ynde, i Iesu yn yn calonna, y cariad hynny, sydd yn mynnu lle. A dyma'r cwestiwn sydd yn aros felly, ynde. Wrth i ni oleio canwych cariad heddiw, mae'r Advent yn gofyn cwestiwn syml oes na le. Ac allan ni ofyn hwnna'n bersonol, allan ni ofyn o fel eglwys, allan ni ofyn o fel pobl, fel cymuned ffydd. Lle yn bywyda, Dduw ddod yn wahanol ynddo,
Lle'n yn heglwysi i bobl nad sydd yn chwilio am gartref. Lle'n yn calona pa fo cariad yn costio rhywbeth i ni hefyd. Ond dyma'r newyddion da. Does dim angen llawer o le ar gariad. Dim ond digon i'w groesawu. Ac felly, eleni, rydyn ni'n bosib yn ail ysgrifennu chydig bach o'r ddrama geni. Lle mae Joseph yn curo ar y drws, Mair yn aros ar lletiwr, yn edrych ar y dorf, ar y llanast, ac yn dweud, oes ma lle, tyd i fewn. Ia, i lefel hyn, mae gwaredwr y byd yn cael ei eni, mwyn ei enw. Amen. Wel, gadwch i ni gloi drwy ganu yn carol olaf, sef 452, 452. Cliwch li'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, diw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl is yr hod, unwch ar yngylaidd glod. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist yn Methlehem. Cliwch li'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Ac yn y blaen, 452. A gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.
Diolch.